Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 4 tarík, 7 mac, 2024. Mor bái, añí onorar muntu kessú hóbor hóbori loiyaré, Bormar bútoror hóbor, bairor hóbor, Bangladecor hóbor, kessú hóbor hóbori loiyaré de asé onorar muntu añí házir óiya. Yíanttún cúrur mazé ekkán news, news yíanor mazé de asé Bormar mutallek de asé kessú mocora óit fare, héen hoiyaré leikké. Yían óilde nirapotta foricód zibá asé, yían nirapotta foricódor mazé, Zatisonghor nirapotta foricódor mazé goto hailla de asé uggúa boithók óiye, boithókor mazé de asé Bormar icur mutallek de asé kessú hotábattári uçí fare, héen hoiyaré de asé leikké. Aró de asé nisottún leikké de Junor 22 tarík ziyán de asé, Mongdu elakat de asé, Arkan raijjo Mongdu elakar mazé de asé, ziín kessú háiddor de asé, WFP r gudam ókkol furai diyé de híinor mutallek hádde, ar háiddo maiddo de asé lut gorí loi felaiyé de híinor mutallek Britenot de juktorashtrot mazé de asé boithók óiye de, héçe boithókor mazé de asé onuród goijjé de hotá yían de asé kiyót uçíbolla European Unionor mazé, nirapotta foricódor mazé de asé uçíbar de asé héndilla ekkán request goijjé de asé. Te aró nisottú leikké de ziyán de asé report motafek zana giyé de, te manobadhikar bicoyok prodhan Joyce Mosura hoódde híba de asé report yían, protibedon report goijjé hoódde eriya. Tóile nirapotta foricód ziyán hoór híanor mazé de asé Bormar icur mutallek, Bormar mazé de ín ehón hálot soledde, ín age soli accíl de ín híinor mutallek de asé kessú mocora óibo héen hoiyaré leikké, yían óilde Burmese RFA r report. Tóile yíanttún arekkán news, yíanor mazé de asé goto hailla duwá manúic de asé meçi zafai foriyaré moijjé de híinor mutallek hotá yíanor mazé hoiyé. Bangladec elakar mazé de asé beca beci 4-5 din yíanttú zor onor zoriya de asé 5000 foijjonto górottún 25000ottún aró de asé beci manúicoré de asé nirapotta estánor mazé coraiyaré loi za giyé héen hoiyaré leikké. Tóile goto hailla duizon manúic moijjíl de híin yar agor hóborot uiththé, yíanttú de asé hóbor yían abbar fua zadde kiyólla hoilé 5000 foijjonto de asé manúic górottún manúic ókkol coraiyaré de asé 25000 ottí manúic. Gór óilde 5000, 25000ottú aró beci manúic de asé héndilla nirapot estánor mazé de asé ítararé corai loi za giyé hoór. Kutufalong falong kali mani Union Kutufalong kempot ottí dóriyaré mani héndilla oinno oinno kempottún de asé héndilla eskul ókkolor mazé de asé loi zaiyaré prai de asé 5000 foijjonto górottún manúic, 25000 manúic óibo, 5000 gór eriya hédun foijjonto manúic de asé ítararé nirapot zagar mazé de asé coraiyaré loi za giyé héen hoiyaré report motafek de asé report goijjé. Nisottún aró leikké de Julair 3 tarík de asé 11ttún adde de asé 8ttún uggúa 20 bosóijja ar uggúa 13 bosóijja boyos ola manúic de asé duizon mara yó giyé héen hoiyaré leikké. Tóile de asé yíanttú goto Junor lóti yáre de asé e foijjonto de asé zorot zoriya, dorot zoriya de asé haindá báñgiyaré prai de asé 8, 10 zon, 11 zon foijjonto de asé manúic mara giyé total eriya. Tóile yían óilde Burmese RFA r report. Tóile yíanttún arekkán news asé, ziín de asé añárar arekkán elakar mazé 2017 salot mazé lak lak manúic ókkol de asé wapesi gorí diyé de, niyalai diyé de decottún, híanolla bóli ziyán ekkán Gambia mazé, Gambiaye zimma óiyaré ziyán ekkán antorzatik high court or mazé de asé, ICJ r mazé mamla goijjé de, mamla híanor mazé de asé goto hailla uggúa boithók boiccé de, eçé boithókor mazé ICJ r adalotor mazé Bormar mutallek ziyán Gambiaye tíyaiyaré mamla goijjé. Héçe de asé aró háñttan dec foijjonto, háñttan dec de asé héçe bútore, mamla híanor mazé de asé góli faribó héen hoiyaré de asé ejazot diya giyé héen hoiyaré leikké. Arkan elakar mazé antorzatik bicar adalotot ICJ ziyán hoór hían ziyánot mazé de asé Gambiaye mamla goijjé de Kanadar uttor, Kanadar mazé híanot Rohingya ókkolore de asé genocide goijjé de híanor mutallek Bormar birudde de asé héndilla Denmark, France, Germany, Netherlands, goto hailla de asé Junor 3 tarík, July 3 tarík, ziyán de asé boithók boiccé de, eçé boithókor mazé de asé aró diyán de asé dec góli faribó bóli héndilla elan goijjé, hían óilde ekkán óilde Britain, ar ekkán óilde Maldives. Ó de asé héçe bútore tará góli faribó. Total de asé háñttan dece de asé miliyaré de asé ki gorí loi zaibó diya, mamla yían salai loi zaibó diya. Toi aró háñttan decóre de asé ICJ r adalotor torfóttun de asé ejazot diya giyé, tará de asé zar zar dece ze háñttan dec din hoiyé híine de asé ítara forom ókkol de asé ki di faribó, héçe zoma di faribó de yián adalotottún ejazot zari goijjé. Tóile de asé ziín Gammiyar sóho ziín de asé sáttán dec ICJ ttún de asé ziyán ekkán ejazot nama diyé híyare gólibolla mani miliyaré ham goríbolla ar hítara de asé forom zoma dibolla ICJ r adalotottún ejazot di félaiyé hén hoiyaré leikké. Tóile nisottún de asé hotá yiáno tuli ainné, National League for Democracy, NLD, sorkaror amolor mazé Daw Aung San Suu Kyi State Counsellor accíl de thaimor mazé de asé antorjatik bisar adalotor mazé mamla híyan uiththé de thaimor mazé Aung San Suu Kyi r fokkottún de asé híyanoré no buli hoiyaré ocikar goijjíl de héno asé hén hoiyaré de asé nisottún news motafek zana giyé. Yián óilde The Arkan Express News or report. Yiánttún arekkán news, arekkán news or mazé lekédde ki hén hoilé, ei de asé fañssán point zagattún de asé Mongdu cóor elakar mazé din de asé, ei de asé gerguar gorí raikkíl de héndilla zagar mazé goto hailla 3 bazé lóti de asé héndilla zóror obostar mazé de asé, ei de asé gerau gorí raikkíl de zaga hínor mazé military torfottún de asé zaiyaré fañssán foijjonto zagar mazé de asé, ei dohól goittó gorí raikkíl de zaga hínor mazé beca beci hamla goijjé hén hoiyaré de asé news motafek lekér. Tóile de asé héndilla areggúa de asé decóttar torfottún, musolman decóttar torfottún Mongdu wala uggúa decór bútoror manúic decótta buli hoiyaré leikké híbar torfottún de asé Narendra News Agency re hoódde goto hailla 3 bazé lóti de asé maramari cúru óiye de aijja 4 tarík foijjonto de asé ek tarim larái solat roiyé hén hoiyaré lekér. Tóile uggúa decótta musolmanor torfottún de asé Rohingya area, Rohingya de asé Narendra News Agency hoódde híbare de asé report goijjé de ki goto hailla 3 bazé lóti aijja foijjonto de asé ki larái solat roiyé hén hoiyaré leikké. Ar de asé zaga ziínor mazé hamla goijjé hínor mazé de asé héndilla Rohingyattu kessú de asé military mazé, military boinné de kessú Rohingya de asé ei asé de hítara yó de asé beca beci de asé Mog bagilliyaré zaga hínor mazé mukabela goijjé hén hoiyaré de asé leikké. Yián óilde Narendra News or report. Yiánttún arekkán news, yián óilde zibá Indonesiar de asé forrasthor montri asé, zibár nam óilde Retno Marsudi hoór, ibáye goto hailla buidbar din de asé, Malaysiar forrasthor montri lói boithókot boiccé de héçe muúnttún de asé aiyér bosóror mazé de asé Malaysia de asé ki bonibo de ASEAN or chairman bonibo de thaimor mazé de asé Bormar mutallek ziyán ekkán mamla soler, mamla híyanoré de asé pecán goittí mani somadan goittí suzuk subida beci dahá zar. Aññí de asé beca beci Indonesiare, Malaysiare de asé híyanor mazé support gorí. Zibá de asé Indonesiar forrasthor montri Retno Marsudi asé, híbaye goto hailla zibá Malaysiar forrasthor montri lói boithókot boiccé de héçe agami aiyér de bosóror mazé de asé zibá Malaysia de asé, ASEAN or ukóta bonibo de thaimor mazé Bormar mutallek, Bormar issue ziyán asé híyan de asé clear sáf goittí, sáf óibo de híyan de asé aññí beci dekír hén hoiyaré Indonesiar forrasthor montrir torfottún de asé goto hailla hotá híyanoré clear goijjé. Tóile Retno Marsudi hoódde híbar torfottún aró hoódde ASEAN ottún de asé Bormare ziín de asé fañssán acálla ókkol dil, ziín de asé fañssán corot dil, híin motafek híin de asé híinoré yó aññí de asé ki gorí support gorí hén hoiyaré leikké. Motamuti híbaye de asé hotá uán izahar goijjé, aiyér de 25 mazé, 2025 salor mazé de asé agami bosór eriya, aiyér de bosór eriya, aiyér de bosór de asé Malaysia de asé ki óibo ASEAN or chairman óile suzuk subida asé, mani hé zinis yían de asé Bormar hálot ziyán soler yíanoré de asé pecán gorá ekkán subida óit fare hén hoiyaré de asé híbar torfottún ek report motabek de asé elan goijjé goto hailla de asé. Ar forrasthor montri Malaysiar híba loi de asé Indonesiar híba loi duní zone boithókot boiccé de héçe de asé hotá yíanoré clear goijjé. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.